bersyukur kau di sini kasih, di kalbuku mengiringi, dan padamu ingin ku sampaikan. Kau cahaya hati, untuk ku palingkan diri dari cinta, hingga kau hadir masuk segalanya. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para konco ingkang kula hormati, alhamdulillah muji syukur wa ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula sampeyan kabeh dipun paring kesempatan kenikmatan sareng-sareng mutalaah kitab Al-Hikam kalian Ihya Ulumuddin wonten dalem kula iki. Kula minangkani sesule masa anang matur gunging panuwun panjenengan kersa rawuh menghadiri undangan kula lan sekeluarga. Mugi-mugi kerawan panjenengan sedaya dicatet dening Allah Subhanahu wa taala dados amalan ingkang makbulan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Para kanca-kanca ingkang kula hormati, niki mengke insyaallah ngajine dibagi menjadi 2 session. Session yang pertama niku hikam. Sekarang waktune mantun-mantun buka terus sholat jamaah bareng-bareng masuk session yang kedua ngaji ihya. Lah ingkang wonten acara dalu mengke monggo lek badhe misalkan kondur kula nggih boten larang. Tapi ingkang boten enten acara, yo ayo soalnya niki sesasi pisan ngajine. Eman-eman awake dhewe niku soalnya undangannya jam 3, tekone jam 4:30. Terus tinggal tahlilan seperempat jam. Iki berarti waktunya sisanya tinggal 45 menit sampai adzan maghrib. Lalu terus bareng ngono terus mulai kan eman-eman ngajine mesti diluk tok. Malah justru intinya niku kumpul niku teng ngajine niku lho. Kena nggih sangune. Terus ngobrol suwi, biasanya ngobrol suwi ngajine wong 10 menit. Ndak entuk apa-apa dadine. Para kanca ingkang kula hormati, kula badhe ngaos dawuh Syekh Ibnu Athaillah, dawuh ngeten. Anta hurun bima anta anhu, anta hurun bima anta anhu ayisun, wa abdul lima anta lahu tomiun. Maksudnya niki sakjane ngaji niki pernah kula jekne ten ngene pundi niku soko, tapi bengi sing teko wong titik tok. Lah eman-eman lek sing teko akeh terus ora melu ngrasakne kaya sing dirasakne sing titik kala riyen niku. Maksudnya ngeten. Dawuh Syekh Ibnu Athaillah, sampeyan niku wong sing merdeka dari perkara sing sampeyan niku aring ten niku. Sampeyan tidak membutuhkannya. Lek yang ngene perkara sing sampeyan tidak butuhkan, sampeyan adalah orang yang merdeka. Wa abdun lima anta lahu tomiun, tapi sampeyan jadi budak. Budaknya opo wae sing sampean pengini. Tapi lek karo perkara sing ora sampean pengini, sampean niku bebas merdeka. Blas ora tau kepikir. Contone kaya dadi presiden. Tahu mikir dadi presiden. Kebacot lek sampean mikir dadi presiden. Blas jadi merdeka, ora usah rebek. Golek pasukan, golek bola, ya toh. Iki lek merdeka ngoten niku. Wa tamau fi syai'i dalilun ngalal hubbi lah. Tamak, kepingin terhadap sesuatu itu jadi bukti bahwa Anda adalah orang yang senang atau suka terhadap apa sesuatu itu. Jadi ketika Anda menginginkan sesuatu, berarti Anda suka atau menyenangi atau mencintai terhadap sesuatu itu.
Niki sing dimaksud dengan tomak. Ngoten lho. Dadi lek sampean krungu, wong iki kok tamak men lho. Mesti niku. Mas Rahden. Nggih, Pak. Lajeng wa faratul ihtiyaji ila nailihi, dan sampean banget butuh tomak niku ngoten, sampean banget butuh untuk memperoleh atau menguasai terhadap sesuatu itu. Wadzalika ubudiyatun lahu, niki bukti bahwa Anda menjadi budak, menghamba, okay? Memperbudakkan diri atau menghambakan diri kepada sesuatu yang sampean inginkan. Nah, kemudian kama anal ya'sa minasyai'i, sebagaimana sebaliknya, ketika sampean itu memutuskan diri atau tidak memikirkan terhadap sesuatu, itu menjadi bukti ala firohil qalbi minhu, sampean itu kosong hatinya terhadap sesuatu itu. Maksudnya kosong hatine, ora tahu kepikiran blas. Niku niki kebalikan daripada tomak, namanya yaksa. Wahinahu anhu, sampean sumuge sudah cukup untuk tidak membutuhkan terhadap sesuatu itu. Wadzalika hurriyatun minhu, ini yang dinamakan dengan sifat merdeka dari sesuatu yang sampean tidak pernah membutuhkan. Fatomi'u abdul, wong sing tomak itu menjadi budak. Wal ya'su hurun, orang yang tidak membutuhkan, yang tidak kepingin, itu adalah orang yang merdeka. Wakila, dikatakan oleh para ulama, laulal atma'u al-kadhibah lamas tubida al-ahraru bikuli syai'in la khotrolah wonten dawuh, lamun bukan karena tamak yang menipu itu, tamak yang menyesatkan itu, maka orang yang merdeka tidak perlu menjadi budak bagi sesuatu yang dia tidak pernah memikirkannya sebelumnya. Jadi lamun orang mergotong sifat tamak, yang mana tamak itu sebetulnya menyeret pemilik sifat itu ke dalam suatu jurang kehancuran, maka wong sing sebetulnya merdeka, wong sing sebetulnya nggak pernah terfikir, itu nggak perlu dia ikut arusnya sifat tamak itu tadi. Wakila inal uqoba yatiru fi fadoi isi. Wonten sebuah cerita nih, para bapak, para ibu, enten burung raja wali yang dia terbang jauh tinggi sekali. Layar taki torfun ilamatori, mata manusia sampai tidak bisa melihat tingginya si raja wali ini tadi terbang. Wala tasmu himmatun ilal wusuli ilaihi, cita-cita manusia yang tinggi sekali itu tidak akan pernah bisa mencapai tingginya si raja wali ini tadi. Artinya apa? Raja wali itu adalah burung yang sangat hebat, sampai nalika wong duwe cita-cita sing dhuwur iku sing kalah karo hebate si raja wali ini tadi ketika dia sudah terbang di awang-awang yang sangat tinggi. Fayarokit atalahmin, suatu ketika
burung rawat jawali ini melihat ada sepotong daging yang mu'allakotin ala syakatin, sing daging niki dicantoli nyang ngene jaring. Fayuziluhu at-toma'u min matorihi. Akhirnya nopo? Burung raja wali ini masuk terbang tinggi, tapi dia punya radar. Matanya itu punya radar, iso mendetek, ngezoom sasaran objek itu sampai sekian puluh kali. Masuk dulu berapa meter jauhnya. Suatu ketika raja wali ini melihat enek daging, sing daging itu dicantol yang ini jaring. Lah, akhirnya nopo? Karena sifat tamaknya kepingin mengambil si daging itu untuk dia makan, akhirnya dia menurunkan ketinggian dari 10.000 kaki, turun untuk menuju ke objek ini tadi. Fayu'aliku bisyakati. Akhirnya nopo, Bapak, begitu DM arpe nyamber si daging ini tadi, dia keserimpet kali si jaring. Janahahu suwiwine itu keserimpet karo si jaring. Fayasiduhu sobiyun yang abubi. Akhirnya apa? Begitu dia kecantol kali jaring, dia gak iso owal sokok jaringnya itu. Pada akhirnya burung raja wali ini tadi diambil oleh anak-anak kecil di dolanan. Padahal sampai tahu raja wali itu adalah simbol keperkasaan. Buktine Prabowo gawe raja wali. Bahkan negara Indonesia pun juga burungnya Garuda. Ya itu sejenis. Untuk raja wali. Tapi podo burung. Yo nak dulur lah. Yes, mirip lah. Kayak burung lah. Es. Kelahiran daging. Siapa yang ngerti? Daging sak kepeli lho gara-gara. Akhirnya geletak. Makanya orang usah jajal-jajal, golek daging sak kepel. Langsung aja. Akhirnya gitu lah lancang lili. Nek wis iso ngeles jaring ora apa-apa. Bisa ngeles kabeh ya. Jadi gini, ini sebetulnya contoh seperti yang sering kita lihat. Orang yang hebat, kasusnya seperti Ketua Mahkamah Agung, MK. Mahkamah Konstitusi, betul. Urusan ini mesti kalah mbak aku. Yo mesti yo. Kayaknya dulu TV ya. Ketua Mahkamah Konstitusi si Akil Mukhtar, orang yang hebat sebetulnya seharusnya dia punya wibawa yang luar biasa karena dia sebagai pengadil. Hanya karena keserimpet oleh satu masalah, itu sebab sifat tamaknya dia ingin mendapatkan meraup uang sebanyak-banyaknya. Gajinya ora cukup, menurut DE gajinya ora cukup. Akhirnya dia ingin mendapatkan si daging ini tadi. Akhirnya keserimpet karo jaring, terus tinggi dolanan jadi dicilin. Kayak ini loh sifat Toma itu. Jadi sak dhuwur-dhuwure pangkatmu lek wis dikuasai oleh sifat Toma, hati-hatilah. Suatu saat ketika enek jebakan sing iso menjerat kita karena sifat Toma ini tadi, kita akan terjebak di dalamnya. Kemudian
Wakila Inna Fathan al-Mausiliyah radhiyallahu anhu kana qa'idan fasuila amman kaba asyahawati fakaifa sifatuhu. Niki enten seorang ulama namanya Fatah al-Mausili radhiyallahu anhu, ulama hebat. Suatu ketika beliau sedang duduk, kemudian muridnya itu bertanya kepada beliau. Pertanyaannya, bagaimanakah sifatnya orang yang mengikuti hawa nafsunya. Kemudian wakana bikurbi sibyani ma'ahdima khubsun bila adamin udmin wa ma'al akhor khubsun ma'akamihin. Kok pas kebetulan bayai sifatnya tiang ingkang mengikuti syahwat niku dos pundi? Kebetulan tersandingi wali niku enten dua anak kecil. Sing satu dia memegang roti, dia memegang roti tawar. Sing sijine dia nyekel brownies. Yang kene roti orang dilawuh, sing siji roti gawe lawuh. Faqal ladzi lam yakun ma'ahu kamihun li sahibi at-imni minal kamih. Faqala lahu bisyartin antakuna kalbi. Bocah sing nyekel roti tawar kuwi ngomong yang gini sing nyekel roti britok. Ngerti britok? Wis tau mangan, Bro? Wis senengane kanca kuwi. Wah, lek mulih kok Surabaya kulaan roti britok kok dikulak lho. Jadi sing siji nggih nyekel roti tawar, sing siji britok. Nah, terus sing roti tawar iki mau ngomong ini kancane. Anu Bang, misalkan roti britok ini mesti enak. Aku kok pengen toh. Terus kemudian si Bambang ini tadi ngomong, oke, gak apa-apa, tak kei. Tapi dengan satu syarat. Apa? Kowe kudu gelem dadi kiri-kirianku. Ngerti kiri-kirian? Kain. Mini Cooper. Mini Cooper. Fakola, naam. Oke, sepakat. Gelem aku dadi kiri-kirianmu. Faja'ala fi raqabati khaitan. Wa ja'ala yajruhu kama yuqatu al-kalbu. Akhirnya tenang. Sing nggawa roti tawar kuwi mau ditaleni gulune nganggo tampar, bareng ngono ditarik-tarik kon brangkang. Dadi kiri-kirian. Terus kalau dipecuti, kalau disambeti. Bareng ngono Fakola fathun lisaili. Akhirnya Syekh Fatah berkata lagi kepada muridnya ini tadi. Setelah melihat ada anak kecil dolanan kiri-kirian. Amma innahu law radiya bi khubzihi walam yatma fi kamihin fi kamihi sahibi lam yasir kalban li sahibi. Mas, ngerti yo, delok bocah cilik loro kuwi. Lamun sing bocah sing nggawa roti tawar kuwi mau trimo karo rotine dhek dhewe, bagiane dhek dhewe. Dhek ora pengen karo jatahe koncone. Maka dia tidak perlu menjadi
jin. Paham? Pon. Lajeng, sekarang bagaimana sikap kita? Nahnu fihi lita'rifa bila kaifa takunu al-himatu. Ngono kuwi mau ya. Wa qad aradtu an adkura huna hikayatan munasibatan lima nahnu fihi lita'rifa bila kaifa takunu al-himmatu. Kemudian Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuh kayak seperti itu tadi. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita awake dhewe sing ngaji kitab niki itu mengetahui bagaimana toh himmah atau tujuan cita-cita asaniyatu yang luhur. Seperti apa cita-cita orang-orang yang baik yang sangat luhur sekali. Wal adabu al mardiyatu fi ahdil balaghi minad dunya wal qana'ah al-yasir minal asya. Kemudian adabiyah yang diridhoi di dalam mengambil sangu dari dunia ini untuk bekal akhirat. Maksudnya adab tata kramane awake dhewe nyang pangeran supaya awake dhewe iku iso diridhoi karo Gusti Allah nalika awake dhewe ngibadah. Sing ibadah niku tujuannya untuk bekal sangu kita dari dunia ini ke alam akhirat. Wal qanaatu bil yasiri minal asyai. Bagaimana tujuan yang berikutnya adalah agar kita itu nerimo pandumane Gusti Allah, nerimo bagian sing diparingi Gusti Allah yang ini awake dhewe walaupun jumlahnya sedikit. Berikutnya adalah tujuannya adalah waru'yati minatillahi ta'ala fi taisiril qalil. Awake dhewe supaya iso nyawang, supaya iso delok matane itu dibuka, ngerti karo anugerah Gusti Allah Ta'ala. Minah niku napa niku jenenge nikmat sing diparingi Gusti Allah ketika awake dhewe dimudahne yang ini perkara sing titik. Lek sifate menungso iki lek tomat iku nyawange mesti yang dhuwur, ora tau gelem nyawang yang ngisor. Jadi nalika dhek dikei titik nggih iku panggah sambat mergo dhek nyawangi sing akeh. Dhek ora pernah nyawang sing sak ngisore dhek iki sakjane luwih akeh sing sithik. Kula niku nate enten kanca kula niku cerita. Anake dhek niku elek. Terus dhek niku sering mengeluh anake kok elek. Lah suatu ketika secara tidak disengaja dhek didayoi wong niku nggawa anak. Anak iki ayu. Saumuran kaya anak ide. Lah, ternyata ketika dijak omong-omongan kalih wong niki wau, si anake tamune niki wau, dikeki arep dikeki jajan. Bocahe niku meneng ae. Ternyata bisu nyawa ngosing ngisor. Kok terus malih sithik Mas. Ya Allah, ini tunggu ada ngawuran. Urung dah. Urung bayar. Oh, bayar. Sing bayar sing iki sing ora bayar. Urung atur terus. Urung ngegas. Mau ada tujuan pangeran bel. Oh iya, kalau peta tulu lama peta. Iya. Ngotak. Ngotak. Memang aku
Sen, enak pertanyaan ora? Kalau tak terus sih. Selesai. Terus sih. Saya. Suwi sih. Hah? Oh ya, Gue terus nih balik. Olah batuhum. Niki enten cerita balik. Enten seorang ulama menceritakan, kharajna minal madinati hujjajan. Falamma kunna bizawayati nazalna fawaqafa bina rajulun alaihi siyabun ra'atun walahu mandorun wa haibatun wa suratun hasanatun wa muru'atun. Ngeten niki enten cerita. Enten seorang ulama, rombongan ulama ngoten. Dia itu habis saja dari Madinah sowan saking Kanjeng Nabi terus menuju ke Mekah. Nah, pada saat mereka itu niku enten rombongan ngoten, sak rombongan kathah ngoten. Orangnya macam-macam. Jadi zaman dulu nggak seperti sekarang. Kalau seperti sekarang kan sak grup naik bis, sak grup naik bis. Kalau zaman dulu golek barengan sih. Wong liya wong dari beberapa kabilah ngoten. Nah, pada saat aku berada di tanah Zawiyah, akhirnya aku leren yang kono karo sak rombongan kuwi mau. Terus aku bareng karo seorang laki-laki sing dhek gawe klambine ki among suwek-suwek. Tapi dari praupane, dari bentuk badane, praupane iki praupan wong ganteng, badane ku tegap, gagah, terus dhek niku kaya duwe semacam haibah, duwe apa jenenge? Napa jenenge niku? Apa sing ngarani haibah niku? Karisma. Ya aku mungkin aku ya. Jadi antara modele bodine wonge karo klambine nggak cocok. Lajeng fakolan man yabghi khodiman man yabghi sakian. Wong niki wau, wong lanang niki wau ngomong ini. Nyuwun sewu bapak-bapak, sinten ingkang pengen kula ladeni? Sinten ingkang pengen kula caosi unjukan? Lajeng fakultu dunaka hadhil kirbah fa'akhadha wa mutlaqa falam yalbas illa yasiran hatta akbala wa qad imtala'at aswabu tinan wa asarat al-kirbatu fi katifaihi. Kemudian sing wong sing cerita niki wau niki ngomong ngeten, Mas Reno, tulung aku jukokno grebo kuwi isine banyu. Grebo niku wadah banyu sing gedhi ngoten. Gendong. Akhire wong lanang niki wau berangkat mengambil gentong itu, disunggi, diiseni banyu. Sampai napa niku klambine niku gentongnya niku kan saking ndut, niku bletok, reget. Pundake niku sampai napa niku jenenge ngecap si gentong niki. Fawadu'aha wa huwa kal masruri al-dohik. Katik nalika dhek nglakoni niku, wong lanang niki wau niku dengan bunga hatinya. Kelihatan dari wajahnya niku ora kok wajahe wong apa besengut, ora wajahe wong gersulo. Boten, tapi dengan senang hati, mesem. Sumakola alakum ghairuha kullala. Si wong lanang niki wau takok malih dateng sing cerita. Nyuwun sewu Pak, napa enten malih ingkang saged kula lampahi, ingkang saged kula tulung? Lah, ora, wis cukup. Wa'at amnahu kursan baridan fa'akhadahu
wa hamidallaha subhanahu wa syakarahu katsiran. Akhire sing cerita niki wau bar ditulung ngekei panganan ingkang arupi roti ingkang adem. Maksudnya ini roti sing ora enak dikekne ngene wong lanang niku wau. Akhire wong lanang niku wau juga roti niki wau sambil ngucap alhamdulillah subhanallah, dia syukur datang Gusti Allah berkali-kali. Jadi muji syukur alhamdulillah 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 bolak-balik. Mergo nampa roti ora enak niki wau. Lek cara awake roti jamuren baru dikekne wong liya. Lek sing enak Pak dhewe. Koncone mau dijak tuku tok. Roti mau kritok. Lanang Surabaya mau Blitok, blitok. Enak iya nih. Enak. Wong kene ya. Desa ana dodol. Nanti ke Surabaya sih. Enak tenan. Nanti ke Surabaya. Ya ada ini ketok-ketokne tanggal. Biasa. Candolnya pager. Ah. Biasa. Aku nih bisa. Terus. Jeng. Bapak manusia. Ya oke. Kulo kelajain fa'adrokatni alaihi asyafaqatu. Kemudian akhirnya menompo roti apa jenenge jamuran itu mau taruh wong niki wae dipangan koyok mangane wong sing luwih banget niku keluwen. Akhirnya wong sing napa ulama niki wau kok duwe rasa welas nyengene wong lanang niki wau duwe rasa welas. Akhirnya aku ngadeg aku njupuk roti blitok. Terus roti blitok kuwi mau sebagian besar tak kekne ngene wong kuwi mergo lek ku mesakne wong dhewe wis nulung aku apa niku nyepakne gentong sak banyune kaya mentolo arep kei roti jamuran. Akhirnya ditokne blitoke niku. Terus jadi duduk bone tok sing ditokne ta. Lah iki rotine bone dudune bile 300.000. Tene Akhirnya seket. Nah, terus akhirnya pada ngoten lajeng si ulama niki wong ngomong qad alimtu annahu lam yaqum minkal korsu bimauqiin fadunaka hadat ta'am fanadhara rajulun ila fi wajh fanadhara fi wajhi wa tabassama. Akhirnya si ulama niki wong ngomong ngeten, aku ngerti sakjane awakmu ora pantes dikei roti ora enak mau. Sampai niku lek tak delok saka modele pantes sampean iki kudune diparingi daharan sing diwehi panganan sing enak. Akhirnya dilone roti sing enak niku wau. Terus si wong lanang niki wau niki melihat kepada wajahnya ulama niku wau terus mesem wong lanang niki. Waqala ya Abdullah innama hiya fawratu ju'in fala ubali bi ayyi syai'in radatuha anni farajatu anni. Kemudian wong lanang niki wau ngomong gini, Pak Kiai niki wau, wahai Pak Kiai, sebetulnya kula niku wis mboten mikir malih mergo saking luwe kula niku mboten ngertos niki roti sing kudune ora dipangan utawa kudune dipangan mergo saking lek luwe. Akhire si Pak Kiai niki wau balik, kemudian dia ketemu kalih orang lain yang dalam satu rombongan. Terus wong liya sing dalam satu rombongan niku wau takon, "Atak rifuhu
kultulah. Wong liya niku takok ngene, Pak Kiai, sampeyan niku kenal ora karo wong niku? Ngerti ora karo wong niku? Ora. Qala innahu rajulun min Bani Hashimin min waladil Abbas ibnu Abdul Muthalib. Sampeyan ngerti sinten niku wong? Wong lanang sing mbok kongkon ngusungi gentong karo banyu niku. Niku adalah insyaallah. Ya bukan di situ. Itu adalah orang dari Bani Hashim. Dia merupakan keturunan Ibnu Abbas. Yang mana Ibnu Waladil Abbas? Syekh Abbas itu adalah putrane Abdul Muthalib. Tahu nggak? Pamane Gusti Kanjeng Nabi. Jadi dia ini merupakan misanane Gusti Kanjeng Nabi, keponakannya Kanjeng Nabi. Bukan keponakan. Ponakane. Itu bisa salah aku ngomong. Sik ponakane Kanjeng Nabi. Berarti dia adalah orang yang sangat hebat. Terus kemudian wa hadza min waladi Sulaiman ibnu Abi Ja'far al-Mansur. Dia adalah anak dari Sulaiman bin Abi Ja'far al-Mansur. Wis cara yang gawe dhewe wong pangkat lah wis ngene. Karena yakunu al-Basrah fataba fa kharaja minha wa fuqida fama urifa lahu asarun. Nah, dhek niku wis ada. Wis intine ngene, wis ora usah tak omongin bahasa Arab lah, wis kesuwen. Dia itu dia kan orang hebat. Kemudian dia adalah raja di Basrah. Basrah itu Irak, kota di Irak. Kemudian suatu ketika dia tobat dengan Gusti Allah, dia turunkan jabatannya, dia menyepi, wis langsung harus dibuka. Terus saja. Berapa enak taksin nyekal orang. Monggo kali dibuka. Buka. Ayo manis. Yuk. Apa bedak nih taksin. Ngomong. Ini gambarannya Raja Wali itu salah lah ya, ketua MK. Sopo. Anak Fatona, kesini berjadiin duit berapa? Udah gue sih berjadiin. Nah, kehebatannya dia. Nggak pernah kan Belanda. Wes ya, tak terus nih ya, taruh sampai taruh dahar ya. Nah, dia merupakan seorang raja di Basrah. Kemudian dia tobat, dia tinggalkan kebesarannya itu, dia menyepi, sampai dia itu berada di suatu tempat yang tidak ada satupun orang yang kenal dengannya. Akhirnya wong ulama niki wau, kiai niki wau gumun kali, ternyata nggak seperti yang dia duga, bahwa ternyata dia adalah orang yang hebat. Setelah itu si ulama niki wau ngomong ini, dia kan salah tingkah. Ulama niki wau kadung menganggap remeh, kadung ngongkang-ngongkong, ternyata nasabnya, derajatnya lebih tinggi daripada ulama itu. Akhirnya kelejingan. Lah kelejingan terus menawarkan diri, nyun sewu jenengan apa pengen butuh tumpangan, kula saged barengin jenengan mau menuju ke Mekah. Oh, terus dijawab kali si niki wau, si wong lanang sing hebat niki wau. Lek mek gur butuh tumpangan akeh wong sing pengen numpang apa mbek ngekei tumpangan yang aku, tapi aku moh, aku rasir. Terus akhirnya
Nah, wis to. Nah, Lajeng mari ngoten. Si wong lanang niki wau ngomong. Aku ki keturunane Syekh Abbas. Aku dadi raja yang manggon yang Basra. Aku duwe kekuasaan sing gede. Aku duwe kerajaan. Istilahnya cara aku idune idu geni. Wis pokoke kabeh rakyatku iki wedi tunduk karo aku. Lah, suatu ketika ceritane dek niku kan ditakoni kali ulama niku. Nyun sewu kok iso jenengan malih dados ngenten iki pripun to? Terus diceritani iki. Suatu ketika aku ki duwe khodam, duwe pembantu. Aku ngongkon pembantuku ngongkon ngene, tak kon mlebu ning kamarku. Yang kasurku kuwi apa? Spraine kuwi saka sutra. Nah, terus si pembantuku kuwi tak kon ndondongi kasurku, tak kon ngisi bunga mawar. Dadi nang jerone kasur, nang ngene kasure kono ana bunga mawar karo bantale. Dileboni bunga mawar ben wangi. Lah, mari ngoten. Nanti kok ngiseni bunga mawar niku ada satu tangkei dari bunga mawar itu yang masih tertinggal di dalam bantal. Lah, saat rojo niki wau niku turu, tangkene nyokrok yang sirai. Akhirnya ngamuk si pembantu niku wau digebal-balan. Nah, bareng diseneni dikon dendomine. Akhirnya dicupuk satu tangkai tok niki wong. Dicupuk bareng didoli malih terus damel tilem malih. Nalika dheke turu niku dheke ngimpi. Ngeten. Ngimpi enek unen-unen ngeten. Ya, khadu innaka in tusatu lainan musikta badal mauti somal jendar. Wong kang den kang duweni napa niku kekuasaan. Awakmu saiki bantalan karo barang sing alus. Engko lek kowe wis mati, kowe bakal bantalan nganggo watu. Fashhad li nafsika sholihan tas'adu bihi fal tanda man khodan idzalam taf'al. Saiki gawe lemek sira. Awakmu ki gawe lemek dengan perkara sing apik. Sing kuwi mbokke sangu. Lan getuna sira nyang ngene. Perkara sing wis mbok lakoni sing kowe gawe kesalahan yen kono. Bener. Jadi intine awakmu saiki penak-penak turu bantalan empuk, tapi delok dilungkas kowe bakal bantalan karo watu. Mumpung saat sekaranglah kamu berbuatlah kebajikan sebanyak-banyaknya untuk bekal sangumu besok nalika kowe wis ora iso nglakoni apa maksudnya wis nyang alam kubur. Nah, akhirnya dari situlah begitu bar dhek ngimpi kaya ngoten dieling ning ngoten niku gara-gara satu tangkai mawar akhirnya dhek melepaskan semua kebesarannya, dia menyendiri, dia menepi sampai pada suatu tempat yang mana orang tidak mengenal terhadap dirinya. Wallahu a'lam bishawab. Muga-muga betul manfaat jumatan kula lan panjenengan sedaya. Amin amin amin.
Cepet ya sih. Enak. Yo, kok kene ora enak, tapi yo kado kene. Lah kan mari bapak. Bapak kok. Wes selesai. Iya, selesai. Terus lah omongan. Iya nak wes. Aci mau ada yang mahal. Jadi acara. Jadi terang kan. Apa ya? Apa juga loh. Lagi foto. Pengen ini mau nanya memang pencitraan. Modus. Yo. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi adabi du'a wa fadlihi wa fadli badil adiyai al-maksurah wa fadilatil istighfar wa sholati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya akan menerangkan tentang tata cara doa. Ada seorang teman yang bertanya, tolong dijelaskan tentang masalah doa. Bagaimana sih seharusnya sikap kita itu di dalam berdoa? Karena banyak sekali orang yang nggak ngerti bahwa di dalam doa itu nggak sembarangan, nggak saktina dewi. Ada tata cara di dalam berdoa. Saya menukil dari dawuh Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Innal abda la yukhti'u minad du'ai ihda salasin." Seorang yang berdoa itu tidak akan pernah lepas dari 3 perkara. Artinya apa? Mesti salah satu kena di situ ketika dia berdoa. Apa saja itu? Menurut Rasulullah, imma dzambun yughfaru lahu. Yang pertama, bisa jadi dosa-dosanya dia diampuni oleh Allah karena doanya. Yang kedua, imma khairun yu'ajjalu lahu. Bisa jadi kebaikan yang diberikan Allah kepada orang tersebut yang berdoa di waktu di dunianya. Wa imma khairun yudakharu lahu. Dan yang terakhir, bisa jadi doanya dia tidak dikabulkan di dunianya, tetapi disimpan untuk dibetok nanti di akhirat. Makanya kalau ada orang yang bertanya atau berpikir bahwa saya berdoa, tapi kenapa nggak pernah dikabulkan? Kok nggak datang-datang apa yang saya inginkan? Dia tidak tahu tentang 3 perkara ini. Jadi jangan sampai ketika kita berdoa kemudian kita suudzon kepada Allah bahwa doa kita tidak dikabulkan. Karena Rasulullah sudah menyatakan seperti ini. Tidak akan pernah lepas doa itu dari 3 perkara. Kemudian ada doa wahya asyrotun. Adab di dalam berdoa itu ada 10. Al-awal ada ayat rosoda li du'aihi al-awqati syarifah kayaumi arafah minas sana wa ramadhan minal ashhur wa yaumil jum'ah minal usbu' wa waqti sahar min sa'atil lail. Adab yang pertama adalah ketika Anda berdoa, lihatlah waktu yang paling mulia. Ambillah waktu yang paling mulia. Contoh, kalau hitungannya tahun, itu seperti misalnya pada waktu wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah itu hanya sekali setahun. Kemudian, atau bulan Ramadan seperti sekarang ini yang waktunya bulan. Jadi hitungan bulan. Atau kalau dalam hitungan minggu itu pada hari Jumat.
Dan waktu yang harian itu adalah waktu sahar, waktu sahur, bengi, sepertiga malam. Itulah waktu yang mustajabah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, yanzilullahu ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya khina yabqa sulusul lail akhir. Allah akan turun ke langitnya dunia. Tadi orang yang dunia, tapi langitnya dunia setiap malam ketika waktu sepertiga akhir malam. Kemudian ya jam 2. Kemudian fayaqulu azza wa jalla, Gusti Allah dawuh ketika turun itu, man yad'uni fa anta fastajib lahu. Sapa wonge donga yang aku, nyuwun yang aku akan ijabahi, aku akan berikan. Wa man yas'aluni fa'utiyahu. Sapa wonge njaluk yang aku, akan aku berikan apa yang dia inginkan. Wa man yastaghfiruni fa'aghfiru lahu. Sapa wonge njaluk ngapura yang aku, maka aku akan mengampuni dia. Jadi itu tadi waktu-waktu yang istijabah, yang diijabahi kalau Gusti Allah. Ada tahun, ada bulan, ada minggu, dan ada hari. Lihatlah waktu-waktu tersebut. Nomor 2, ayat tanimah al-ahwal syarifah. Adab yang nomor 2 adalah jarau. Jarah itu rebutlah situasi yang paling mulia. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna abwaba samai yuftahu inda zahfi sufufi min sabilillahi ta'ala. Yang pertama tadi itu waktunya, yang sekarang situasinya. Yang nomor 2, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu dawuh, pintu langit itu akan dibuka oleh Allah. Artinya apa? Dungane uang itu jablas tembus. Pada saat kapan? Inda zahfi sufuf min sabilillahi ta'ala. Ketika terjadi peperangan, orang-orang saling fisabilillah, jihad. Jadi dungane wong-wong Palestina seperti itu. Wa inda nuzulil ghais, dan ketika turunnya hujan yang pertama kali, itu adalah waktu yang istijabah. Wa inda iqamatis shalawatil maktubati, dan ketika waktunya sholat maktubah, sholat wajib, itulah fahtanimu ad-du'a afiha, maka rebutlah pada waktu-waktu yang istijabah tersebut untuk selalu berdoa. Kemudian waqala Mujahidun, Wali Mujahid berkata, inna sholata ju'ilat fi khairi sa'ati fa'alaikum bidu'a khalfa sholawat. Sholatmu kuwi itu dijadikan oleh Allah sebagai waktu yang terbaik. Maka netepono doa, ambillah selalu untuk berdoa setelah engkau melakukan sholat. Ojo sampai pada sholat terus mbok tinggal eman-eman, karena itu waktu yang mustajabah. Kemudian ada lagi, Allah sallallahu alaihi wasallam, Gusti Kanjeng Nabi dawuh, ad-du'a'u bainal adzan wal iqamah la yuradu. Kok enek wong donga antara azan karo qomat, maka doanya orang tersebut tidak ditolak oleh Allah. Kuwi berarti waktu istijabah juga, ketika antara azan dan qomat. Kemudian lagi wa qala sallallahu alaihi wasallam, Gusti Kanjeng Nabi dawuh malih, as-shaimu la turaddu da'watuhu. Wong sing poso kuwi dungane ora ditolak oleh Gusti Allah. Gitu. Fa hadza ahadu ashabi syarafil awqat siwa ma fiha min asrarin la yattali'ul basharu 'alaiha. Kemudian wabil hakikat,
yarji'u syaraful awqat ila syarafil halat aidan waktu sahar waktu safa'il qalbi wa ikhlasi wa faraghi minal musyawwishat. Waktu sahur jam 1 jam 2 bengi itu adalah waktu beninge atine menungso dan ikhlase menungso. Nyapa kok ikhlas? Sebab lek ndonga ora enek sing roh, ora enek sing nyawa. Dan di saat waktu seperti itulah sampean bertangi turu, kuwi masalah-masalah donyamu sing mau sore, mau awan, mau isuk itu wis ilang. Bening atimu. Wa faraghi minal musyawwishat, lan kuwi lah kobermu utawa waktu longgarmu dari keruwetan sing mbok lakoni pada waktu siang atau sore harinya. Itu bening banget yang ngono. Jadi memang spesial di waktu-waktu itu. Tapi syaratnya abot ngerti melek bengi lek cangkruk los. Tapi lek mulai kok cangkruk bablas macal kemul. Kan kualik pancen awake dhewe iki wong kualik pancen. Contohnya? Lah ora usah disebut nek. Mosok ape nyebut awake dhewe. Ndak penak. Wes. Kemudian ini lagi. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gusti Kanjeng Nabi. Monggo. Matur suwun rawuhipun. Nggih, kita sami. Salam. Gusti Kanjeng Nabi dawuh malih iki penting. Akrabu ma yakunul abdu min rabbi azza wa jalla wa wasajidun fa'ksiru fi min ad-du'a. Situasi yang paling dekat, saat yang paling dekat antara seorang hamba dengan Tuhannya, dengan Allah, itu adalah saat Anda itu sujud. Maka ketika Anda sujud, perbanyaklah berdoa. Nyapa soalnya? Soalnya antarane sirahmu karo sikilmu kuwi sejajar. Podo. Jadi orang awake dhewe gak enek sing disunggi, ora enek sing disumbyah-sembyah. Di saat seperti itulah, waktu sujud itulah awake dhewe enek pengakuan bahwa Allah lah yang kita sembah, bukan diri kita sendiri. Buktinya awake dhewe gelem sujud. Nah, enek doa sing paling bagus pada waktu sujud, Rabbi ini dzalamtu nafsi faghfir li dzunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Rabbi ini dzalamtu nafsi. Pangeran, kula niki wong sing tukang nganiaya awak kula piyambak. Kula niki wong sing ora adil ning awak kula piyambak. Ya ngono kuwi mau. Wayahe kuwi poso ora poso, wayahe salat sering godang. Ini jenenge nganiaya ning awake dhewe. Robbi ini dolan tu nafsi faghfir li dzunubi. Kula nyuwun dengan ngapura dosa-dosa kula. Pas waktu sujud lho. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sedek kelanten apa? Kelanten boten enten ingkang saged ngapura dateng dosa-dosa kula kejawi namung panjenengan tok. Enak iktiraf, enak pengakuan bahwa kita itu salah, dia yang mengampuni saat kita sujud. Itu top-topnya di situ. Kemudian warwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anau qala. Niki napa hadis ingkang saking Kanjeng Nabi, inni nuhitu an aqra'al Qur'ana raki'an aw sajidan. Gusti Kanjeng Nabi melarang para sahabatnya ketika sahabat itu rukuk dan sujud itu tidak boleh membaca Al-Qur'an. Fa'amar ruku fa'adhimu fihi ar-rabb ta'ala. Lek nalika sampean kuwi ruku gawe Kanjeng Nabi, kowe iki ngegungno yang ngene pangeran. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Jadi memahasucikan, memahbesarkan Allah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci engkau ya Allah, maha luhur, maha tinggi, maha hebat.
Jadi lek rukuk kuwi negungne pangeran. Wa amma sujudu fajtahidu fi bidu'a. Lek pas nalika awakmu sujud kuwi lho ngekeh-ngekehno, nemen-nemenno yang ini doa. Wis nyuwun yang pangeran saat kowe iki sujud waktu sholat. Fa innahu qaminun ayustajaba lakum. Karena apa? Karena saat sujud itulah pantas seseorang itu untuk diijabahi doanya, dikabulkan doanya. Wes, ini nomor 2. Wasal susi nomor 3. Ayat doa mustaqbil qiblah wa yarfa yadai bihaisu yurabayatu ibtaihi. Lek dongo kuwi berusahalah untuk ini nomor 3 menghadap kiblat, kemudian mengangkat kedua tangannya dengan gambaran apa niki atas ketiak itu kelihatan putih-putih, di atas ketiak itu kelihatan, ngerti? Iki loh. Jadi diangkat tangannya seolah-olah kelihatan, berarti atau dhuwur itu tangannya diangkat ini. Iki kan koyok ketok. Kayak gini ya, munyil ya. Gitu. Kemudian waqala Abu Darda radhiyallahu anhu irfa'u hadzal aidiya qabla ayughalla bil aghlal. Angkatan tanganmu untuk selalu berdoa sebelum tanganmu kok diborgol. Soalnya akhirat dulu. Kabeh tangannya diborgol. Supaya bagi ayam sahabihima wajahu fi akhir doa. Lek wis bar doa, mari ngono usapan kedua telapak tangan itu ke dalam wajah. Ini ajarannya Kanjeng Nabi. Wa qala Ibnu Abbas kana sallallahu alaihi wasallam idza da'a dhamma kaffai wa ja'ala butunahuma mimma yali wajhahu. Terus padha Kanjeng Nabi nalika ndonga itu kedua telapak tangannya itu dikumpulkan jadi satu, kemudian sing jero iku menghadap kepada wajahnya. Berarti sakmene. Sakmene. Untuk unggah. Keleke malah sing ketok lek. Terus ojo sampai ngene. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Gusti Kanjeng Nabi dawuh malih. La yang tahyanna aqwamun an raf'i absarihim ila sama'i doa au la tuh tofanna absaruhum. Kanjeng Nabi melarang, jangan pernah engkau itu mengangkat kepalamu ketika engkau berdoa ke langit. Ojo sampai dunggahnya gini. Ditungane Kanjeng Nabi menawa-menawa kowe kesamber mripat. Samber mledek. Mana ya? Siklu ya, Pak ya. Yang menengadah apanya? Enggak menengadahi piye maksudnya? Enggak boleh. Dosa iki. Isin-isin. Menengadahkan tangan bos. Menengadahkan tangan, menengadahkan kepala itu tergantung kata ikutannya. Pendeta Durno ndak. Makane. Kale dongane ra tau kabul. Didongane kalau yang namanya kesamber lecek. Jadi Kalau doa pas sujud itu kan jadi dia naik stop piye? tangannya gini tapi kepalanya mundur. Bukan, tangannya dikumpulkan, Di. Kumpulkan. Ini sejajar dengan kepala. Muka. Terus kepalanya ditundukkan. Koyok ini ngetok. Berarti kan waktu diangkat. Lempo.
Mepet. Pukul kan. Rezekimu kok bro. Ngerti toh. Penggawe pun donga ya ora ngerti Nggak lho. ngerti. Aku beri contoh loh, contoh yang salah. Cek kamelo. Lah kuwi nambah karung saya. Nambah karo kakak. Ning iki tuyule kaji ning iki. Sing ngene tuyule kaji kan. Potron blak. Caranya neng beri ya. Sekarang yang nomor 4, warobi. Hafdu soti bainal mukhafatatil wal jahri 5. Ruya ana Aba Musa al-Asy'ari qala. Sing nomor 4. Menjaga suara ya antara lirik karo banter. Di antara itu suaranya. Ojo banter, yo ojo kelirian. Mesra ya. Oh, Mesra ya. mesra. Lek kebanter kan dia salah. Tidak orang getak kan tidak. Tapi ada sing luwir banget nganti sing neng beri kan. Qadimna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam falama danauna minal Madinah kabbaro wa kabbaran nasu wa rafa'u aswatahum. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku sowan yang Madinah, itu berarti sebelum beliau di Madinah bersama sahabat Abu Musa al-Asy'ari. Kemudian Kanjeng Nabi takbir ketika mau mendekati Madinah itu. Dan orang-orang Ansor, sahabat-sahabat Ansor itu menyahut takbirnya Kanjeng Nabi dengan suara yang sangat keras. Kemudian faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, ya ayyuhan nas, innal ladzi tad'una laisa bi asma wal ghaiba. Innal ladzi tad'una bainakum wa baina a'naqi rikakikum. Hei wong-wong, pangeran sing awakmu ndonga, sing mbok donga, sing kowe njaluk donga yang pangeran, kuwi ora budek, ya ora gaib. Maksudnya hadir. Pangeran ki hadir dan ora budek. Bahkan kedekatan pangeran kuwi kaya awakmu karo untamu, bulune untamu, saking dekatnya maksudnya. Jadi aja sampai swara kuwi banter. Bahkan sampean sing arepe yang sowan Kanjeng Nabi yang Madinah kuwi jangan pernah sampean ketika masuk Masjid Madinah, Masjid Nabawi itu bicara ngomong sing suarane banter. Sebab nalika sampean yang sandingi Kanjeng Nabi kok suaramu kuwi lebih banter timbangane suarane Kanjeng Nabi, maka amal ibadahmu semuanya hangus, hilang. Itu Quran surat Al-Aliyah. Sampai kan cilemet loh. Orang sepiro tapi ngentek nih ibadah sing awake dhewe lumpur. Bon, niku sing nomor sekawan. Wal khamisu sing nomor 5. Ala yatakallafa as-saj'a fi du'a fa inna halad da'i yang bagi ayakuna hala mutadarrin. Lek donga kuwi aja berusaha kaya dongane wong gawe sajak. Gawe syair ngono lho. Sing apa jenenge digawe-gawe lah. Karena apa? Sebab seharusnya orang yang meminta itu sikapnya itu tadoruk itu deple itu merasa rendah dirinya itu. Kan enak wong sing ndonga bahasane kaya syair lah. Itu ternyata tidak boleh malah. Jadi donga ki biasa dan seolah-olah sikapmu itu butuh banget dan kowe iki ora enek apa-apane. Saiki kowe lagi pengen njaluk dan diwehi karo sing mbok jaluki kuwi. Lajeng kila maknahu at-takalluf asja.
wal aula ala yujawiza ad-da'awati al-maksurah fa innahu qad yaqtadi fi du'aihi fa yas'alu ma la yaqtadihi maslahatuhu. Lek iso lek mundonga kuwi donga-donga sing maksurah kuwi donga-dongane Kanjeng Nabi sing wis terkenal. Contohnya kayak Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina ujina Quran kuwi dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kuwi donga-donga sing wis dipuncarakne karo para nabi. Wis ora usah gawe donga sing aneh-aneh. Apa jenenge? Contohnya dongane. Didoa wae kaya tahlilku, istighfarku, terus apa jenenge? Iya, paham. Dodo lho, tapi enggak perlu sih daki-daki. Ini lagi nanti. Kamu bisa bukan. Nah, terus dipun dawuh malih waqat qala sallallahu alaihi wasallam iyakum wasajja fi du'a hasbu ahadikum ayyakula. Awak mungkin gawe Kanjeng Nabi. Kowe wedi yo lek nalika donga itu dengan cara dongane kaya wong sing gawe sajak. Cukup bagi awakmu ngucap ngene, Allahumma inni as'alukal jannah. Pangeran, kula nyuwun panjenengan paringi surga. Sederhana to. Terus wa maqraba ilaiha, lan opo wae sing iso nyedhekne kula dhateng surga. Mulai bojo, kuwi ya muga-muga jenengan paringi bojo sing iso nyedhekne kula nang surga. Nek mboten saged dicek nih. Ketol. Jenengan gua mon, enak. Gua pisen. Gua. Saya. Orang tahu tuh ngomong buat muncul. Lah mungkin dari. Nah itu dari diri loh. Lha kita ngono, ngomongkon apa wae sing nyedhekne kula niku teng surga termasuk bojo. Nek ora iso Lek ora iso nyedhek ya dono. Ya apa? Gua bluk. Bang. Bes. Min qaulin wa amalin, baik dari ucapan maupun perbuatan. Kuwi omongane ora tau genah. genah. Jeneng Apa neh? Kelakuane Merengut terus. Wa'udzu bika minan nar. Pangeran, kula panjenengan dohne saking genine neraka wa maqarraba ilayya lan apa wae urusan sing iso nyedhekne kula dhateng neraka. Iku jenengan dohne. Min qaulin wa amalin, baik itu ucapan maupun perbuatan. Mengko ngono tok jenenge. Wis cukup. Ora usah ndaki-ndaki anu panjenengan tampi wiritan kula terus diperinci. diperinci. Mulai saka istighfar kula, tasbih kula, apa? Wis macam-macam lah. Utangku lunas sono, ngono lho. Nenek. Ora apa. Oleh ra ndonga ngono. Lho ora oleh. Aku oleh. Oleh lho. Ah iya. Oleh. Detekno sapa sing arep lunasi? Mau bojomu gelem nek lunasi utangmu. Untung ora krungu. Untung ngomong dhewe. Masa sing dijol ngono. Jamil lebih sih. Lo mengalihkan perhatian dong Pak. Iso Yuli kan tekane ae. Ini kan tekan terus ya. Yul. Tekan terus ya ngaji ya. Insyaallah. Cocok Pak Ji. Pun, macam dipun dawakan mawon. Wa yuqalu innal ulama al abdal la yaziduna fi du'a ala sab'i kalimatin fama duna. Para ulama wali abdal apa lho genge wali lah. Iku lek donga iku
itu tidak lebih dari 7 kalimat, bahkan kurang dari 7 kalimat. Pol-polnya 7 kalimat. Lawal diro tua daging ben diarani malim. Wow. Berarti penak kan? Hah? Berarti penak. Enak dong aja nih. Tanya Pak Ji. Nggih. Maksudnya 7 kalimat itu sekali 7 Enggak 7 toh. Jadi satu. Kan bisa 7 kalimat. Udah tidak pinter ya. Pinter kali guru. Ya, kalau pas hukum itu kan waktunya panjang banget, udah 7 kalimat doang. Apa ya? Pas hukum. Jadi bulan kalian ini 7 kalimat. Enggak di wukuf itu Kan mulai dari terbit sampai Makanya. mulai siang sampai menjelang maghrib. iya, itu kan banyak wiritan juga, tidak hanya doa, tapi wiritan, tasbih dan macam-macam. Kalimat thayyibah. Artis kan gue mau pol. Cuman gini, guys, ini para wali, bahkan wali abdal, gengnya wali, itu memang beda dengan kita. Kalau kita kan banyak yang dibutuhkan. Ya. Menjaluk. Kakek penjaluk tapi ora akeh lek nglakoni. Jadi akeh lek nuntut tapi lek kewajiban arah-arah sing nglakoni. Waktu 3 malam itu kalau kita terapkan di Eropa itu kan susah karena kalau pas menjelang summer kayak gini kita itu maghrib itu sekitar jam 11 malam, subuh itu sekitar jam 2. Jam 2 pagi. Jam 2 pagi. Ya kan ini karek gedung tuh lalu. Iya, Itu bagi telur tuh guys. Berarti semua seperti dia berarti. Iya. Jam 11 sampai jam 2. Iya di Sing penting kan sing enek bengi. Nah. Pokok sing enek bengi kan kena diduk. Ya. Kali lah sing enek bengi. Ya. Ngono kita kok. Anakku, aku tahu iso kan. Natar kan. Ya sing penting pokoknya begini kan iso didum. Jadi lek sing mbok dom kuwi titik ya dumen rata. Nah. Lek sing mbok dom akeh ya dumen akeh kabeh. Sing rata. Kuwi kunci masalah ngedome takola. Ada enek sing akal-akal ngedum ra iso iki. Ya tetap iso matematika 7/3 tetap bisa. Meskipun 3 bulan. Wong urung pengalaman iki. Tergantung dilakoni. Enek ketane kedum. Tapi terakhir-akhir tok. Kita kan nonton. Yang terakhir-akhir. Bisa 3 malam akhirnya suka gitu. Gue umur tapi gue tuh kayak ngaji sendiri. Kita bisa gitu. Bingung orang yang ngedul kan. Mesti ada sing ngepek. Kita yang ngomong ini. Bocornya. Terakhir song. Sedangin banget. Semua. Berarti kan sing ngepek. Angger ana sing jaluke luwih oke kembang liyane. Mesti ora iso didum. Mesti song. Kira 7 tidak tahu dah song. Bakal kan duit itu. Jalur oke. Ya, Terus.
wal yaktasir alal maksuri minad da'awat. Maka cukuplah untuk berdoa itu dengan doa-doa yang maksuroh. Biasanya Quran, terus doa-doa Kanjeng Nabi itu yang maksuroh. Kemudian au liyatamis bilisanit tador wal khusyuk min ghairi saj'in. Kemudian dan nyuno ketika berdoa itu dengan lisan, dengan ucapan yang tadoruk, deple-deple, merendahkan diri kita sendiri, wal khusyuk. Dan khusyuk itu konsentrasi, fokus, tanpa dengan sajak wa takalufin lan menuntut. Jangan doa itu dengan cara sampai itu seolah-olah menuntut yang pangeran supaya kamu tuh diberi apa yang kamu inginkan. Ini jenenge melelet. Wa fatadoro wal mahbubu indallahi azza wa jalla. Karena apa? Deble-deble tadoro niku memang perkara sing disenengi oleh pangeran. Nalika awake dhewe butuh banget, terus awake dhewe merayu, istilahnya apa jenenge? Ngerapek. Duduk lek bahasa Indonesiane merajuk. Iya ta. Paling ngerapek ra oleh merajuk. Angel jane yo. Ngerapek itu basa apa? Basa Jawa. Lah iya. Wes kuwi. Wes hadis sing nomor 6. Lek donga iku at-tador wal khusyuk wal ruhbah wal rahbah. Iki lah. Lek donga kuwi pertama kudu tadoruk. Tadoruk niku merasa hina. Khusyuk fokus. Dadi aja lambene donga tapi pikiranmu mblayang. Nyam gini. Lihat. Kalau yo. Liyane sing ditungoni. Terus waruhbah. Enek lek donga kuwi duwe rasa tresno karo pangeran, karo sing mbok jaluri. Kemudian warahbah, rohbah niku ngene. Wedi. Jadi ada rasa takut bahwa napa? Karena kita itu kecil, dia itu besar. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, innahum kanu yusarri'una fil khairati wa yad'unana rohoban wa rohaban. Enak kaum sing dhek niku selalu berbuat kebaikan. Lek enek perkara apik iku cepet lek budal. Ora kaya awake dhewe, lek perkara maksiat budale sing cepet. Kemajuan. Ora usah dikongkon. Wal khusyuk. Wa yad'unana, dan dia itu berdoa kepadaku itu dengan rasa cinta kepadaku dan rasa takut. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan." Nalika Gusti Allah kuwi tresno karo seseorang, maka caranya bagaimana? Ibtalahu. Allah akan mencoba orang itu. Hatta yasma'a, hingga Allah mendengarkan tadoru'ahu oleh DE niku deple-deple yang pangeran, oleh DE niku ngakoni kehebatannya pangeran. Jadi pangeran niku rindu nalika pangeran kuwi ndemeni ndadekne wong ditresnani, maka akan dicoba. Wong ki lek wis dicoba perkara sing ora penak mesti dhek mepete nyang pangeran. Tapi lek dicoba dengan perkara penak mepete nyang desain yang purel. Banter-banter sing kuwi PR nul. Ini PR. Wes, Pak. Wes, Pak. Wasabi sing nomor 7. Ayat jizima addu'a wa yukina bil ijabah wa yastuqa raja'u fi. Sing nomor 7, nomor 7. Tetap netepono ning ngene doa. Selalu berdoalah ya. Wa yukina bil ijabah. Kowe iki yakino Gusti Allah akan mengabulkan doamu. Wa yastuqa raja'u lan nemen-nemeno olehmu ngarep-ngarep ijabahe pangeran. Wis, dadi lek ndonga sing tenanan kowe yakin diijabahi, kemudian bersungguh-sungguh olehmu ngarep-ngarep, Gusti Allah paring penyuwunmu. Kemudian oleh Rasulullah SAW, la yakul ahadukum
idza da'a Allahumma firli in syi'ta Allahumma arhamni in syi'ta. Gusti Kanjeng Nabi jawab dawuh, jangan pernah kalian itu ketika berdoa itu berkata begini, Allahumma firli in syi'ta, ya Allah ampunilah aku apabila engkau menginginkan, dan ya Allah kasihanilah aku apabila engkau menginginkan. Itu tidak boleh. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah wa lamu anallahu azza wa jalla yastajibu du'aan min qalbin ghafil. Berdoalah kepada Allah dan engkau itu adalah orang yang yakin akan diberikan ijabah oleh Gusti Allah. Dan ketahuilah bahwa Allah tidak akan mengijabahi doanya orang yang dia hatinya itu lalai. Maksudnya ini, enek wong donga tapi ora fokus, pikirane ora yang ini apa sing disuwun. Jadi pokok mergo kulino lambene donga. Orang-orang yang seperti ini Allah tidak akan mengijabahi doa. Bon itu. Kemudian iki sing penting nek. Qala Sufyan bin Uyainah la yatamanna la yang na'anna ahadahu min ad-du'a ma ya'lamu min nafsihi. Awakmu iki sing sering jangan pernah ya apa sing mbok ruwi tentang awakmu iku ndadekne awakmu wegah berdoa. Paham maksudnya? Gini, jangan pernah engkau menjadikan kejelekan dirimu itu menjadikan engkau tercegah untuk melakukan doa. Enek wong sing ini, aku ape ndonga tapi izin aku karo pangeran sebab kelakuanku isih elek. Itu salah. Pemikiran seperti itu salah besar. Kenapa kok begitu? Fa innallaha azza wa jalla ajaba du'a asyarril khalqi iblis la'anahullah. Karena Gusti Allah itu mengijabahi, mengabulkan doanya makhluk yang terjelek, yaitu iblis. Iblis donga kuwi lho karo Gusti Allah dikabulkan. Lah apa nek awakmu, kowe aja pernah kamu itu terus akhirnya bersuudzon. Mergo awakmu ki elek kelakuanmu, terus akhirnya kowe wegah berdoa. Sebab nyatane iblis yang makhluk terjelek pun Allah kabulkan doanya. Ketika qala Rabbi fang dzirni ila yaumi yub'atsun. Pangeran iki Quran. Panjenengan napa niku ne? Serenak apa jenenge? Inahne iki kan tunggalah aku. Pangeran tunggalah aku hingga hari kebangkitan nanti. Maksudnya kula yo aja jenengan siksa sakniki pangeran. Tapi tunggulah hingga nanti hari kebangkitan. Karena apa? Karena iblis gak bakal terima sadurunge putu-putune Nabi Adam kuwi mati, DE harus menarik menjadi pasukannya. Lek wis ngono baru lega iblis iki. Dadi nalika awake dhewe esuk bakal mati, perjuangan kita luar biasa. Karena apa? Iblis berjuang juga luar biasa untuk menyeret kita menjadi pasukannya. Karena itulah janjinya iblis. Makanya termasuk di dalam surat ini, pangeran panjenengan tunda kula siksaan kula hingga saya hancurkan manusia. Fa qala Allah berfirman, fa innaka minal mundharin. Oke iblis, kowe adalah makhluk sing bakal istilahnya tak ijabahilah, tak kabulkan doamu. Jadi kowe akan saya tunda siksaanmu.
Itu. Itu yang nomor 7. Wasaminu ayuliha fid du'ai wa yukarrirahu salasan. Wa qala Ibnu Mas'udin kana alaihi salam idza da'a salasan wa idza sa'ala salasan. Lek donga kuwi juwet-juwet to, bolan baleno. Lek iso donga niku dibolan-baleni ping 3. Sebab dawuh sahabat Ibnu Mas'ud, Kanjeng Nabi niku nalika donga niku selalu 3 kali. Lek nyuwun ya 3 kali. Mama 3 kali. Pokoknya tinggal ya. Terus wa qala sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi dawuh idza sa'ala ahadukum rabbahu mas'alatan fata'arrafa al-ijabata falyaqul alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimu sholihatu wa man abta'a anhu min zalika falyaqul alhamdulillahi ala kulli halin. Nalika awakmu ki nyuwun yang pangeranmu, monggo berusaha engkau itu untuk dikabulkan doamu, maka ucapkanlah alhamdulillahirabbil alamin di awal dan di akhir. Jadi ngene lho, lek ndonga kuwi yang awal karo yang akhir kuwi maca selawat karo muji yang pangeran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Kuwi sing awale, baru terus kowe ndonga. Engko penutupane ngono. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ditutup dan dibuka dengan itu tadi. Nomor 9, ayaftataha ad-du'a bi dzikrillah azza wa jalla falyad'u bisu'al. Bukalah doa itu dengan zikir kepada Allah. Itu tadi alhamdulillahirabbil alamin. Jangan engkau mulai, jangan engkau berdoa itu langsung jaluk. Itu salah. Qala Salamatu bin al-Aqwa. Ma sami'tu Rasulullah SAW yastaftihu doa ila staftahahu biqauli subhana rabbiyal aliyyil a'la wahab. Niki hadis saking sahabat Salamah bin Aqwa. Dawuhipun, aku tidak pernah mendengarkan Rasulullah ketika membuka doanya kecuali beliau buka dengan ucapan subhana rabbiyal aliyyil a'la wahab. Ini ijazah Kanjeng Nabi ini dihafal nih. Terus kemudian waqala Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullah, man arada ayas'alallah hajatan, sapa wonge donga yang Gusti Allah mergo dhek butuh suatu kebutuhan, maka falyabda bisolati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mulailah dengan membaca sholawat kepada Gusti Kanjeng Nabi. Sumayas alhu hajatahu, kemudian barulah engkau memohon. Makanya ini digabung antara sholawat dan pujian datang Gusti Allah di awal dan di akhir. Sumayahtim bisolati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian tutuplah dengan sholawat juga. Fa inna Allah azza wa jalla yaqbalu sholataini wa huwa akramu min ayyada'a ma bainahuma. Karena Allah, karena Gusti Allah akan menerima doanya orang-orang yang membaca sholawat di awal dan di akhir. Yang terakhir, bahwa al-adabul al-batin wal aslu fil ijabah. Yang terakhir, adabiyah, toto kromo sing bersifat batiniah, duduk fisik. Apa kuwi? Wahwa al-aslu fil ijabah, dan itu adalah intinya diijabah ini doa. Pokoknya malah dibunuh. Apa kuwi? At-taubatu, tobat sadurunge donga kuwi tobat yang pangeran. Astagfirullahaladzim, pangeran kula nika tak nate jaraki cah nika bojone kae
Bojone kancane kok bojone kae. Beda ya. Ya beda sithik. Wis kuwi waradul madzalim. Balekno kedolimanmu yang ngene wong liya. Sing pernah mbok lakukan. Maksudnya ngene, kowe misalkan tau nyolong duwite wong kuwi, balekno. Goleki lho. Goleki wong iki. Lah iki wong cerdas to. Terus sampe kecek kuwi. Terus pangati kecek kuwi koyo. Jadi Wis ndonga to. Oh. Kecek sih. anane donga ora tau kasil ya mergo kuwi mau. Donga terus tapi kayak mau panggah. Wal iqbal Allah azza wa jalla fi kulli himmah dan kowe iki fokus konsentrasi ketika donga yang pangeran hanya meligi pengen nyuwun yang pangeran. Yes, kuwi. Ini intinya mah di situ. Jadi taubat, radul madzalim, balekne kedoliman yang dilakukan kita kepada orang lain, kemudian fokus konsentrasinya pangeran. Pun mugi-mugi niki betul manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya. Ku sadari engkau sanggup mengambil kembali karuniamu, dan ku coba selalu mengingat takkan sia-siakan segalanya, karena suatu hari semua akan tiada lagi, dan di akhir hayatku mohon kau ridho padaku. Allah, ya Allah, tuntunku untuk tiba di jannahmu. Ya Allah, ya Allah, jangan jauh dariku, ku gambar cahayamu. Bersamamu ku ingin dekat denganmu sepanjang usia. Ya Allah, oh Allah, dampingi langkahku. Ku sadari kadang ku lupa, mungkin ini nafasku yang terakhir. Ampuni kurangnya syukurku, maafkan ku ragu kasihmu. Nanti suatu hari saat duniaku usai berakhir, di akhir hayatku mohon kau ridho pada aku. Allah, ya Allah, tuntunku untuk tiba di jannahmu. Ya Allah, ya Allah, jangan jauh dariku, ku tambah cahayamu. Bersamamu ku ingin dekat denganmu sepanjang usia. Ya Allah, oh Allah, dampingi selalu. Hari berganti, ku yakin waktuku kian singkat. Tuhanku, biar ku genggam dunia ini tanpa mencintainya, karena ku kan segera pergi, karena ku kan segera pergi. Allah, ya Allah, tuntunku untuk tiba di jannahmu. Ya Allah, oh Allah, jangan jauh dariku, ku tambah cahayamu. Allah, ya Allah, tuntunku untuk tiba di jannahmu. Ya Allah, ya Allah, jangan jauh dariku, ku tambah cahayamu. Bersamamu ku ingin dekat
dekat denganmu sepanjang usia ya Allah, oh Allah, dampingi langkahku Allah, ya Allah, tuntunku untuk tiba di jannahmu ya Allah, ya Allah, jangan jauh dariku ku tambah cahayamu, bersamamu ku ingin dekat, dekat denganmu sepanjang usia ya Allah, oh Allah, dampingi langkahku. Tuntunlah aku setiap langkahku.